Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß. Bonsoir. Guten Abend. C'est encore un privilège de venir partager la parole avec vous ce soir. Es ist nochmal ein Privileg, hierher zu kommen, um mit euch das Wort zu teilen. Nous allons prier Wir werden beten, pour remettre ces moments entre les mains du Seigneur. um diese Zeit in den Händen des Herrn zu legen. Nous te bénissons, Seigneur, pour cette soirée. Wir segnen dich, Herr, für diesen Abend. Merci pour le privilège de nous donner de parler de toi. Danke für den Privileg, uns gegeben, von dir zu sprechen. Merci, Seigneur. Danke, Herr. Seigneur, accorde à chaque personne qui nous suit ce soir Herr, gib jedem, der uns heute Abend folgt, de pouvoir avancer avec toi, mit dir zu gehen, de pouvoir être ton disciple dein Jünger zu sein. au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Nous avons commencé la série sur le disciple. Wir haben die Reihe über das Jüngersein angefangen. Être disciple du Seigneur Jésus-Christ. Ein Jünger Jesus Christus zu sein. Et nous avons vu que Jésus était très sérieux quand il parle d'être disciple. Und wir haben gesehen, dass Jesus Christus sehr ernst war, wo darüber sprach, ein Jünger zu sein. Être disciple, ce n'est pas une corvée. Ein Jünger zu sein ist keine Last. Être disciple, c'est une preuve de l'amour du Seigneur Jésus pour nous. Ein Jünger zu sein ist das Zeichen der Liebe des Herrn für uns. Jésus nous aime. Jesus liebt uns. Jésus t'aime beaucoup. Jesus liebt dich sehr. C'est pour ça qu'il te demande d'être un disciple. Deswegen verlangt von dir, ein Jünger zu sein. Oui, c'est pour ça que Jésus insiste sur le fait que tu dois devenir un disciple de Jésus. Deswegen beharrt der Herr Jesus Christus darauf, über die Tatsache, dass du ein Jünger sein solltest. Être disciple, c'est comme le carburant que tu as mis dans une voiture. Ein Jünger zu sein, es ist so wie Benzin, die du in den Auto getankt hast. Et si le carburant, s'il n'y a pas de carburant, alors la voiture va s'arrêter. Und wenn es keinen Benzin gibt, dann wird das Auto auch stehen bleiben. Si tu n'as pas pris la décision de devenir un disciple de Jésus, ta vie chrétienne va s'arrêter. Wenn du die Entscheidung nicht getroffen hast, ein Jünger Jesus zu sein, dann wird dein Christleben aufhören. Ce n'est qu'une question de temps. Es ist nur eine Frage der Zeit. Mais si tu n'as pas pris cette ferme décision, alors ta vie chrétienne va prendre fin. Un jour, ce n'est qu'une question de temps. Also wenn du diese Entscheidung nicht getroffen hast, also wird dein christliches Leben irgendwann aufhören. Es ist nur eine Frage der Zeit. C'est pour ça que Jésus a insisté dessus. Deswegen hat Jesus darauf beharrt. C'est pour ça que Jésus a insisté que chacun de nous s'inscrive à l'école d'être disciple. Deswegen hat Jesus darauf bestanden, dass jeder von uns sich in der Schule, ein Jünger zu sein, einschreibt. Jésus est venu, selon ce que la Bible nous dit, dans Luc 19 Luc 19 au verset 10. Also Jesus ist gekommen, also je nachdem, was uns die Bibel sagt, in Kapitel 19, also in Lukas 19, Vers 10. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Also, denn der Menschensohn ist gekommen, zu retten, das, was verloren war. Oui, c'est pour ça que Jésus est venu. Ja, deswegen ist Jesus gekommen. Jésus avait le cœur pour ce qui était perdu. Jesus hatte das Herz dafür, für das, was verloren war. Il est venu pour sauver ce qui était perdu. Ist gekommen, zu retten, das, was verloren war. Et il veut, et c'est son désir, que chacun aille au ciel. Und möchte, das ist sein Wunsch, dass jeder in den Himmel hineinkommt. Jésus ne voudrait pas que tu commences ta vie chrétienne et que quelque part tu t'arrêtes en route.
Jesus möchte nicht, dass du irgendwo dein christliches Leben anfängst und irgendwo auf dem Weg bleibst du stehen. Alors son travail aura été vain. Somit wird seine Arbeit sinnlos gewesen. Lui, Jésus ne voudrait pas que son travail soit vain. Nee, Jesus möchte nicht, dass seine Arbeit sinnlos wird. Alors, Somit, il te demande d'être un disciple. verlangt von dir, ein Jünger zu sein. Mais nous voulons te dire quelque chose. Aber wir möchten dir etwas sagen. Sur le chemin du disciple-là, Auf dem Weg des Jüngerseins, nous voulons te dire que ça va te coûter. wir möchten dir sagen, dass es dir etwas kosten wird. Oui, être disciple, ça va te coûter quelque chose. Ja, ein Jünger zu sein, wird dir etwas kosten. Le salut est gratuit. Das Heil ist kostenlos. Venir au Seigneur Jésus-Christ, c'est gratuit. Zum Herrn Jesus Christus zu kommen, ist kostenlos. C'est-à-dire, tu viens avec tes péchés et tu demandes pardon au Seigneur Jésus-Christ. Tu invites le Seigneur Jésus-Christ dans ta vie. C'est gratuit. Das heißt, du kommst mit deinen Sünden, du bittest um Vergebung an den Herrn Jesus Christus, du lädst es in dein Leben. Das alles ist kostenlos. Mais le disciple-là, le chemin pour être disciple, ça va te coûter quelque chose. Aber das Jüngersein, den Weg zur Jüngerschaft, wird dir etwas kosten. Je voudrais que nous lisions dans Luc au chapitre 14, Ich möchte, dass wir lesen in Lukas Kapitel 14, du verset 28 au verset 30. vom Vers 28 bis Vers 30. Je vais lire. Ich werde lesen. Car lequel de vous, s'il veut bâtir une tour, ne s'assied d'abord pour calculer la dépense et voir s'il a de quoi la terminer. De peur qu'après avoir posé les fondements, il ne puisse l'achever et que tous ceux qui le verront ne se mettent à le railler en disant, cet homme a commencé à bâtir et il n'a pas pu achever. Amen. Amen. Lukas Kapitel 14 vom Vers 28 bis 30. Denn wer ist unter euch, der einen Turm bauen will und setzt sich nicht zuvor hin und überschlägt die Kosten, ob er genug habe, um es auszuführen? Damit nicht, wenn er den Grund gelegt hat und kann es nicht ausführen, alle, die es sehen, anfangen, über ihn zu spotten und sagen, dieser Mensch hat angefangen zu bauen und kann es nicht ausführen. Amen. Amen. Oui, le chemin pour être disciple, ça va te coûter. Ja, den Weg, ein Jünger zu sein, wird dir was kosten. Oui, ça va te coûter. Es wird dir was kosten. Ça va te coûter l'abandon de tes péchés. Es wird dir das Verlassen deiner Sünde kosten. Oui, si tu as décidé, si tu as pris la décision d'être un disciple de Jésus, tu vas abandonner tous tes péchés. Ja, wenn du die Entscheidung getroffen hast, Jesus Christus zu folgen, dann wirst du deine Sünde verlassen müssen. Oui, plusieurs viennent au Seigneur Jésus. Ja, viele kommen zu Herrn Jesus Christus. Oui, tu es venu au Seigneur Jésus, Ja, du bist zu Herrn Jesus Christus gekommen. mais tu as décidé d'abandonner certains péchés Aber du hast dich entschieden, einige deiner Sünde zu verlassen et de garder certains autres. und einige davon beizubehalten. Avec ceci, tu ne peux pas être un disciple. Also damit kannst du kein Jünger sein. Oui, la porte, c'est-à-dire le commencement, c'est la conversion. Also der Anfang oder die Tür ist erstmal die Bekehrung. Et quand tu t'es converti, tu abandonnes tous tes péchés. Und nachdem du dich bekehrt hast, verlässt du deine gesamten Sünden. Il n'y a pas de péché chéri que tu dis, oh ça, je garde ceci. Non, non, Quand tu viens à Jésus, tu mets tes péchés de côté. Also es gibt keine, wo man sagt, meine Lieblingssünde behalte ich. Wenn du zu Jesus Christus kommst, musst du alle deine Sünde verlassen. Tu viens au Seigneur Jésus. Du kommst zu Herrn Jesus Christus. Bon, tu dis, oh cette fille, non, non, je ne vais pas l'abandonner. Du sagst, nee, dieses Mädchen werde ich nicht verlassen. On va peut-être arrêter les rapports sexuels. Wir werden vielleicht mit dem Unzug aufhören, mit dem Sex aufhören. Mais nous allons garder le contact. Aber wir werden die Verbindung behalten. Le Seigneur dit que c'est fini. Der Herr sagt, es ist vorbei. C'est fini. Es ist vorbei. La repentance, Die Bekehrung, tu demandes pardon au Seigneur, ça veut dire tu confesses le péché. dass du bittest um Vergebung, du bittest dem Herrn um Vergebung. Das heißt, du bezeugst die Sünde. Et tu tournes ton dos au péché. Und du wendest dich von der Sünde ab. Et tu tournes ton dos au péché. Und du wendest dich von der Sünde ab.
C'est pour ça que Deswegen, quand tu as demandé pardon, quand tu as dit, oh Seigneur, je me répands d'avoir commis l'immoralité avec telle fille, also wenn du gesagt hast, oh Herr, ich bitte um Vergebung, dass ich mit dieser und diesem Mädchen gesündigt habe, oui, tu dois prendre des mesures, pour arrêter, pour finir avec cette relation de péché. ja, du musst dann Maßnahmen nehmen, um mit dieser sündigen Beziehung aufzuhören. Plusieurs viennent au Seigneur, Viele kommen zum Herrn ils font des confessions, und sie machen Bekenntnisse. ils font des confessions, Sie machen Bekenntnisse. mais ils ne veulent pas prendre des mesures pour arrêter le péché. Aber sie wollen keine Maßnahmen nehmen, um mit der Sünde aufzuhören. La repentance Das Buße tun va t'amener à prendre des mesures contre le péché. wird dir dazu führen, Maßnahmen gegen die Sünde zu nehmen. Oui, le Saint-Esprit de Dieu te donne la force pour pouvoir prendre des mesures contre le péché. Ja, der Heilige Geist Gottes gibt dir Kraft, um Maßnahmen gegen die Sünde nehmen zu können. Donc, quand tu as décidé de devenir un disciple de Jésus, Also, wenn du dich entschieden hast, ein Jünger Jesus zu werden, tu vas mettre tes péchés de côté. du wirst deine Sünde beiseite legen. Tu ne vas pas seulement les confesser, Du wirst sie nicht nur bekennen, mais tu vas prendre les mesures pour abandonner ce péché-là. aber du wirst Maßnahmen nehmen, um diese Sünde zu verlassen. Oui, c'est ça, c'est comme ça que ça commence. Ja, so fing das an. Jésus hait le péché. Jesus hasst die Sünde. Jésus hait le péché. Jesus hasst die Sünde. Et il ne va pas garder les gens qui aiment le péché. Und er wird die Menschen nicht zu sich nehmen, die die Sünde lieben. Oui, il est venu pour détruire le péché. Ja, er ist gekommen, um die Sünde zu zerstören. Il est venu pour détruire les œuvres de l'ennemi. Er ist gekommen, um die Werke des Teufels zu zerstören. Alors, Und somit, si je garde une œuvre de l'ennemi dans ma vie, wenn ich ein Werk des Teufels in meinem Leben beibehalte, oui, Jésus est venu pour détruire cette œuvre de l'ennemi. ja, Jesus ist gekommen, um das Werk des Feindes zu zerstören. Il est venu pour détruire l'immoralité. Er ist gekommen, um das Unzug zu Il zerstören. est venu pour détruire le mensonge. Er ist gekommen, um die Lüge zu Il zerstören. est venu pour détruire le vol. Er ist gekommen, um das Diebstahl zu zerstören. Il est venu pour détruire ces choses-là qui te rendaient esclave. Er ist gekommen, um diese Dinge zu zerstören, die dich versklaven hatten. Il est venu détruire l'esclavage du péché. Er ist gekommen, um die Versklavung der Sünde in deinem Leben zu zerstören. Oui, c'est pour ça que Jésus est venu, Ja, deswegen ist Jesus gekommen, pour détruire le péché, um die Sünde zu zerstören. pour détruire les œuvres de l'ennemi dans ta vie. Um die Werke des Feindes in deinem Leben zu zerstören. Donc, la première des choses, Also die erste Sache, tu te répands, du tust Buße, tu demandes au Seigneur de venir dans ta vie du fragst den Herr, er soll in dein Leben kommen et tu abandonnes le péché. und du verlässt die Sünde. Donc, si dans ta vie, il y a un péché que tu as gardé et tu pratiques et tu gardes ce péché, tu entretiens ce péché, Also fast in deinem Leben, du weißt, fast du eine Sünde hast, den du aufbewahrt hast und du praktizierst diese Sünde, alors tu n'as pas encore pris la décision d'être disciple. also hast du die Entscheidung noch nicht getroffen, ein Jünger zu sein. Si je n'ai pas fermé la porte au péché, Wenn ich die Sünde, die Tür nicht zugeschlossen habe, tu es venu au Seigneur Jésus-Christ du bist zum Herrn Jesus Christus et tu gekommen n'as jamais pris la décision, je mets fin au péché dans ma vie. und du hast noch nie die Entscheidung getroffen, dass ich höre mit der Sünde in meinem Leben auf. Je voudrais que ce soir, tu prennes cette décision, Ich möchte, dass du heute Abend diese Entscheidung triffst, que tu cesses de te tromper. damit du aufhörst, dich zu belügen. Oui, je voudrais que ce soir, Ich möchte, dass du heute Abend, tu prennes la décision d'abandonner tout péché dans ta vie. dass du die Entscheidung triffst, jegliche Sünde zu verlassen. Même s'il fallait que tu meurs. Auch wenn es hieß, du solltest dafür sterben. Il faut que tu prennes cette décision. Du musst diese Entscheidung treffen. Alors tu as commencé. Somit hast du angefangen. Alors tu as commencé sur le chemin d'être disciple. Somit hast du angefangen auf dem Weg des Jüngerschaft. Il pourrait arriver que tu tombes. Es kann sein, dass du fällst. Il pourrait arriver que tu tombes dans le péché. Es kann sein, dass du in der Sünde wieder fällst.
Tu vas demander pardon à Dieu. Du wirst Gott um Vergebung bitten. Mais la première chose, Aber die erste Sache, c'est que tu dois dire, tu dois abandonner, tu dois dire, c'est fini. also du musst sagen, es ist vorbei. Tu ne dois pas entretenir. Tu entretiens le péché, tu gardes, tu caches, tu entretiens et tu dis que tu es un chrétien. Du kannst nicht die Sünde pflegen und aufbewahren und verstecken und du sagst, du bist ein Christ. Non, Nein, tu n'es pas un chrétien. du bist kein Christ. Quand quelqu'un est habitué au péché, Wenn jemand die Gewohnheit an der Sünde hat, quand quelqu'un entretient le péché, wenn jemand die Sünde pflegt, il n'est pas un disciple. er ist kein Jünger. Il a un problème avec sa conversion. Er hat ein Problem mit seiner Bekehrung. Si aujourd'hui tu lavais un porc Falls du heute einen Schwein reinigen würdest et que tu l'amenais dans un salon, und du würdest ihn in dein Wohnzimmer hineinbringen, il serait mal à l'aise. er wird da ungemütlich. Il serait mal à l'aise. Er wird da ungemütlich. Parce que ce n'est pas son milieu. Weil das ist nicht seine Umgebung, seine natürliche Umgebung. Son milieu, c'est la saleté. Seine natürliche Umgebung ist der Dreck. Et il veut toujours aller dans la saleté. Und er möchte immer in diesem Dreck sein. Tu es chrétien. Du bist Christ. Jésus t'a donné sa nature. Jesus hat dir sein Wesen, seine Natur gegeben. Et parce que Jésus t'a donné sa nature, Weil Jesus dir seine Natur gegeben hat, tu hais le péché. du hast die Sünde. Tu hais le péché. Du hast die Sünde. Quand tu tombes dans le péché, Also wenn du in der Sünde fällst, tu es dégoûté. du bist irgendwie entsetzt. Mais quand quelqu'un tombe dans le péché, Aber wenn jemand in die Sünde fällt, ça ne lui dit rien. es sagt ihm nichts. Il argumente même. Er versucht irgendwie zu argumentieren. Il a un problème. Er hat ein Problem. Il n'a pas cru. Er hat nicht geglaubt. Pour celui qui a cru, Für denjenigen, der geglaubt hat, il est comme le chat. er ist wie eine Katze. Quand le chat rencontre la saleté, il fait tout pour éviter la saleté. Wenn die Katze an den Schmutz vorbeikommt, er macht alles, um das umzugehen. Et quand il s'est sali, Und wenn er sich irgendwie wenn er irgendwie den Schmutz gefangen hat, il passe tout son temps à se nettoyer. er verbringt die ganze Zeit damit sich zu reinigen. Il passe tout son temps à se nettoyer. Er verbringt die ganze Zeit sich damit zu reinigen, Parce que ce n'est pas sa nature. weil das nicht seiner Natur entspricht. Donc tu dois voir, est-ce que je suis un porc ou est-ce que je suis un chat? Also musst du sehen, bin ich ein Schwein oder bin ich eine Katze? Donc quand je m'habitue au péché, je justifie le péché, je garde le péché, alors il se pourrait que je n'ai pas cru. Also wenn ich mich an der Sünde gewöhne, also ich gebe Entschuldigung wegen der Sünde, also es kann sein, dass ich überhaupt nicht mal geglaubt habe. Je justifie le péché. Also für die Sünde habe ich Entschuldigung. Ma prière ce soir, Mein Gebet heute Abend c'est que tu décides de mettre fin au péché dans ta vie. ist, dass du die Entscheidung triffst, denn die Sünde am Ende in dein Leben zu geben. Oui, que tu prennes cette décision aujourd'hui Dass du diese Entscheidung heute triffst. et que si tu étais établi dans le péché, Und dass, falls du dich in der Sünde festgelegt hattest, que tu te repentes, dass du Buße tust. que tu te repentes Dass du Buße tust. et que tu saches que tu n'es pas un chrétien, que tu te repentes Und dass du weißt, dass du kein Christ warst, also dass du Buße tust. et que tu reviens et que tu viennes à Jésus, que tu viennes à Jésus, que tu crois. Und dass du dann dich bekehrst. Pourquoi? Parce que un croyant, Warum? Weil ein Gläubiger fuit le péché. bleibt die Sünde fern. Un croyant est mal à l'aise dans le péché. Ein Gläubiger ist ungemütlich neben der Sünde. Et parce qu'il est mal à l'aise, il fait tout pour fuir cela. Weil die Gegenwart die Sünde für ihn ungemütlich ist. Er tut alles, um sich davon zu entfernen. Donc c'est anormal qu'un chrétien, il connaît qu'il y a le péché dans sa vie. 1 jour, 2 jours, 3 jours, 1 mois, c'est là. Es ist
Und natürlich, dass ein Gläubiger weiß, dass in seinem Leben Sünde ist und die Sünde, er lässt die Sünde einen Tag, 1 Monat, die Sünde ist immer noch da. Ça parle de quelque chose de faux dans la conversion. Es bedeutet etwas Falsches in der Bekehrung. Mais quand quelqu'un laisse le péché dans sa vie, Also Bruder, wenn jemand die Sünde in seinem Leben zulässt, si l'acide tombait sur une surface, wenn fast Säure auf eine Oberfläche fallen würde, si tu nettoies rapidement cette surface, wenn du die Oberfläche schnell reinigst, alors l'eau, ça aura été tout juste un peu touché. also die Oberfläche hätte nur ein bisschen von diesem Säure etwas bekommen. Et la surface peut même rester intacte, c'est-à-dire rien ne peut avoir, c'est-à-dire la surface peut rester tout juste encore intacte si tu as rapidement nettoyé. Also das heißt, diese Oberfläche kann, wenn du weißt, du diese Säure ganz schnell gereinigt hat, die Oberfläche kann sein, dass die Oberfläche nicht angegriffen wurde. Mais si tu laisses l'acide sur la surface, Aber wenn du die Säure auf die Oberfläche liegen lässt, l'acide va commencer à détruire la surface, détruire la surface, détruire la surface. also die Säure wird angefangen, die Oberfläche zu zerstören, zu zerstören, zu zerstören. Ça, c'est ce qu'il advient lorsqu'on laisse le péché dans sa vie. Das ist das, was passiert, wenn man die Sünde in seinem Leben hineinlässt. Ça, c'est ce qui se passe quand on aime le péché et qu'on garde le péché. Das ist das, was geschieht, wenn man die Sünde liebt und wenn man die Sünde aufbewahrt. On a mis de l'acide qui est en train de détruire, détruire et détruire. Man hat die Säure hinterlegt, die dabei ist, zu zerstören und zu zerstören. Oui, l'acide est au-dessus de la surface. Ja, die Säure ist an der Oberfläche. Parfois, ça ressemble à de l'eau. Manchmal sieht es aus wie Wasser. Mais quand tu reviens plus tard, Aber wenn du später zurückkommst, tu vois que la surface a été endommagée. du siehst, dass die Oberfläche zerstört wurde. Oh, puisse Dieu nous révéler nos cœurs. Oh, möge Gott uns unseren Herzen offenbaren. Oh, puisse Dieu te révéler ce que le péché a détruit dans ta vie. Oh, möge Gott dir auf dich offenbaren, was die Sünde in deinem Leben zerstört hat. Parce que tu l'as gardé. Weil du die Sünde aufbewahrt Parce que tu continues à le garder. Weil du dabei bist, die Sünde weiter aufzubewahren. Parce que tu continues à justifier sa présence dans ta vie. Weil du weiterhin Entschuldigung für die Sünde, für die Gegenwart der Sünde in dein Leben gibst. C'est l'acide qui est toujours en train de détruire la surface. Das ist einfach die Säure, die dabei ist, die Oberfläche zu zerstören. Oui, ça détruit la surface de ton cœur. Ja, es zerstört die Oberfläche deines Herzens. Oui, ça détruit ta relation avec Dieu. Ja, es zerstört deine Beziehung zu Gott. Et après, tu te dis, oh, tu ne te comprends plus. Und danach sagst du, ja, ich verstehe mich auch selbst nicht mehr. Tu ne te comprends plus. Ja, du verstehst dich auch selbst nicht mehr. À cause de l'acide qui a ruiné, l'acide du péché qui a ruiné ton cœur. Wegen der Säure der Sünde, das dein Herz zerstört hat. Un disciple Ein Jünger peut tomber dans le péché, kann in die Sünde fallen. mais il ne garde pas ce péché. Aber er bewahrt diese Sünde nicht auf. Il fuit le péché. Er bleibt von der Sünde fern. Il n'y a personne qui va prendre l'acide. Il n'y a personne qui va prendre l'acide, même par erreur. Quand tu touches l'acide, même par erreur, tu fais tout pour la nettoyer. Also wenn du eine Säuresubstanz auch durch Fehler anfasst, du bemühst dich, es sofort loszuwerden. C'est la réaction, c'est ainsi la réaction du croyant. Das ist die Reaktion des Gläubigen. Oui, c'est la réaction du disciple. Das ist die Reaktion des Jüngers, quand il a péché. Wenn gesündigt hat. Est-ce que tu as décidé? Hast du dich entschieden, que tu vas suivre Jésus? Dass du Jesus folgen wirst. Que tu vas suivre Jésus. Dass du Jesus folgen wirst. Et que pour cela, und dass deswegen, tu vas mettre le péché de côté. Du wirst die Sünde beiseite legen. Tu vas mettre le péché de côté. Du wirst die Sünde beiseite legen. Tu vas abandonner ces choses-là que tu gardes depuis. Tu gardes depuis. Du willst diese Sache, die du schon lange in deinem Herzen offenbar hast, verlassen.
Ce péché que tu gardes n'est pas neutre. Diese Sünde, den du aufbewahrst in deinem Herzen, ist nicht neutral. Oui, ce n'est pas neutre. Ist nicht neutral. C'est en train d'affecter la surface de ton cœur. Es ist dabei, die Oberfläche deines Herzens zu zerstören. Le péché que tu confesses aujourd'hui et le péché que tu confesses demain, c'est pas la même chose. Die Sünde, die du heute bekennst und die Sünde, die du morgen bekennst, ist nicht das Gleiche. Le péché que tu confesses maintenant, ce n'est pas le péché, ce n'est pas la même chose que le péché que tu vas confesser demain. Also die Sünde, die du heute bekennst, ist nicht das Gleiche wie die Sünde, die du morgen bekennen wirst. Parce que demain, Weil morgen, il y a 24 heures de décomposition qui sont encore passées. es gibt noch 24 Stunden Zerstörung, die noch geschehen sind. Donc, il faut que tu te lèves, il faut que tu comprennes cela. Also musst du aufstehen, du musst es verstehen. Et que tu ne gardes plus ces péchés, que tu ne repousses pas la repentance, que tu ne repousses pas la repentance. Und sodass du nicht mehr diese Sünde aufbewahrst, sodass du nicht mehr das Buße tun immer verschiebt. Pourquoi? Warum? Parce que les dégâts sont au-delà de toute mesure. Weil die Konsequenzen, die Folgen ist einfach in Übermaß. Le péché qui est dans ta vie Die Sünde, die in deinem Leben n'est pas neutre. ist nicht neutral. Il n'est pas neutre. Ist nicht neutral. Je voudrais te supplier. Ich möchte dich Je anflehen. voudrais te supplier de prendre le temps devant Dieu, Dass du dir Zeit vor Gott nimmst, de confesser ton péché um deine Sünde zu bekennen et de tourner ton dos au péché. und diese Sünde den Rücken zu kehren. De prendre des mesures, Maßnahmen zu nehmen, pour arrêter avec le péché. mit der Sünde aufzuhören. Le Saint-Esprit te donne la force pour cela. Der Heilige Geist gibt dir die Kraft dafür. Coopère avec Jésus. Arbeitet mit Jesus. Coopère avec Jésus. Arbeitet mit Jesus. Et tu seras libéré. Und du wirst befreit sein. Tu seras libéré. Du wirst befreit sein. Cesse de justifier. Hör auf mit Entschuldigungen. Cesse de justifier que, oh, je suis faible. Hör auf zu sagen, dass ja, ich bin schwach. Ou toujours se justifier le fait que tu continues à pécher. Das zu entschuldigen, dass du mit der Sünde weitermachst. Plusieurs personnes donnent cela comme raison. Je suis faible, je suis faible. Viele Menschen geben das als Grund. Ich bin schwach, ich bin schwach. Et parce qu'ils sont faibles, Und weil sie schwach sind, que Dieu sache Gott muss es wissen, que eux, ils sont faibles. dass die schwach sind. Alors, ils ont le droit de pécher. Und somit haben sie auch das Recht zu sündigen. Faux! Falsch! Faux! Falsch! Dieu ne peut pas te donner ce que tu ne peux pas faire. Gott kann dir nicht geben, was du nicht tun kannst. Quand Dieu te dit, ne vole pas, Wenn Gott zu dir sagt, stehlen nicht mehr, il t'a donné la capacité de ne pas voler. hat dir auch die Fähigkeit gegeben, nicht mehr zu stehlen. Dieu te capacite quand il te demande de faire quelque chose. Gott gibt dir die Fähigkeit, wenn von dir verlangt, irgendetwas zu tun. Il n'y a pas une chose que Dieu te demande que tu ne peux pas faire. Es gibt nichts, was Gott von dir verlangt, was du nicht in der Lage bist, es zu tun. Sinon, pourquoi est-ce qu'il devait te punir? Oder warum soll er mit dir sauer sein? Si tu ne peux pas faire ce qu'il t'a demandé. Wenn du nicht in der Lage bist, das zu tun, was von dir verlangt hat. Donc, tu décides de ne pas obéir à Dieu. Also du triffst die Entscheidung, Gott nicht zu gehorchen. Oui, tu décides. Ja, du triffst die Entscheidung, Gott nicht zu gehorchen. Oui, je suis faible, je suis faible, je suis faible. Du sagst, ich bin schwach, ich bin schwach, ich bin schwach. Je voudrais te dire, Ich möchte dir sagen, Jésus donne la capacité à celui qui n'a pas de capacité. Jesus gibt derjenige die Fähigkeit, der keine Fähigkeit hat. Et si Jésus te donne la capacité et que tu refuses cela, Und wenn Jesus dir die Fähigkeit gibt und du lehnst es ab, alors, somit, il doit punir. muss er auch bestrafen. Il doit punir. Muss er bestrafen. Amen. Amen. Donc, pour faire un petit résumé, Also, eine kleine Zusammenfassung zu machen.
Le chemin pour être disciple va te coûter. Der Weg, ein Jünger zu sein, wird dir was kosten. Aujourd'hui, Heute nous avons dit que ça va te coûter l'abandon de tous tes péchés. haben wir gesagt, es wird dir das Verlassen all deine Sünde kosten. Tu vas abandonner tous tes péchés. Du wirst deine ganze Sünde verlassen müssen. Nous avons dit, Wir haben gesagt, le croyant fuit le péché. der Gläubige bleibt der Sünde fern. Oui, le croyant fuit le péché. Ja, der Gläubige bleibt der Sünde fern. Il n'entretient pas le péché. Er pflegt Sünde nicht. Quand il a péché, Wenn er gesündigt hat, il se répand rapidement. Il se répand rapidement. er tut ganz schnell Buße. Et que c'est une folie de renvoyer la repentance. Und das jetzt Buße tun zu verschieben, etwas wahnsinnig ist. Oui, renvoyer la repentance, c'est une folie. Ja, das Buße tun zu verschieben ist wahnsinnig. Parce que la destruction que le temps, la destruction entre le temps où tu pouvais faire la repentance et le temps où tu vas te repentir, elle n'a pas de prix. Also war die Zerstörung zwischen der Zeit des Buße tun und das, wenn du dann verschiebst, es hat keinen Preis. Jésus t'aime. Jesus liebt dich. Jésus t'aime. Jesus liebt dich. Et il voudrait que quand il va venir chercher ses enfants, Und er möchte, dass wenn er zurückkommen wird, um seine Kinder zu suchen, il veut que tu sois là. und er möchte, dass du da bist. Il veut que tu sois présent à l'appel. Er möchte, dass du den Aufruf zusagst. C'est pour ça qu'il a tout pourvu. Deswegen hat er für alles gesorgt. C'est pour ça qu'il a tout fait. Deswegen hat er es alle C'est getan. pour ça qu'il fait tout. Deswegen tut er alles. Pour que le jour de l'appel, que tu sois là. Damit an dem Tag des Rufs, dass du da bist. C'est pour ça qu'il est allé au ciel. Deswegen ist er in den Himmel gegangen. Et il est en train de prier et il est en train de jeûner. Er ist dabei zu beten und zu fasten. Pour que toi, tu sois présent à l'appel. Damit du an den Aufrufstag dabei bist. Alléluia. Halleluja. Nous allons dire merci à Jésus Wir werden Jesus Christus danken pour tout ce qu'il a fait. für alles, was er getan hat. Pour tout ce qu'il a fait. Für alles, was er getan hat. Tout ce qu'il a fait pour que tu sois présent à l'appel. Alles, was er getan hat, damit du bei dem Aufruf dabei bist. C'est pour ça qu'il t'appelle à être disciple. Deswegen ruft er dich dazu, ein Jünger zu sein. Merci Jésus. Danke, Jesus. Merci pour ton grand amour. Danke für deine große Liebe. Merci parce que tu voudrais que je sois aussi au ciel. Danke, weil du möchtest, dass ich auch im Himmel bin. Et tu as tout fait. Und du hast alles getan. Et tu es encore en train de faire. Und du bist auch noch dabei, weiterzumachen. Tu continues à prier. Du bist dabei, weiter zu beten. Pour que quand je vienne dans ta présence, que je sois resplendissant. Damit, wenn ich in deine Gegenwart komme, leuchtend. Merci Jésus. Danke, Jesus. Merci Jésus. Danke, Jesus, für deine Liebe. Amen. Amen. Nous te remercions de nous avoir suivis ce soir. Wir danken dir, dass du uns heute Abend zugehört hast. Que le Seigneur te bénisse. Möge der Herr dich segnen. Mercredi prochain, Nächste Woche Mittwoch, à la même heure, gleiche Uhrzeit. viens et suis la parole de Dieu. Komm und hör das Wort Gottes. Bonne semaine. Gute Woche.